Já, Helena hafði það að loka sprettinum og tryggði sér síðasta sætið í lokabrautinni. Helena því flottur fulltrúi kvenþjóðarinnar í úrslitum. Já, hún skildi Sigfinn, Inga og Gaxa eftir í lauginni, glæsilegt hjá Helenu. En áður en við fáum úrslitarimmuna, skulum við skoða þessa ólögu lokabraut. Þið þekkið þessa braut. Fyrst fljúga keppendur niður lóðrétta rennibrautina. Hlaupa svo upp tunnurampinn á móti 50 kílóa rúllandi tunnum. Svo fikra keppendur sig yfir fossveginn, taka stökkið yfir á snúningsdiskinn og þaðan yfir á litla pallinn. Svo það brauta snúningsrörið, tvö erfið trampolínstökk, áður en bjöllunni hringt og tíminn stöðvaður. Verður það Helena, Jonni eða Halldór sem fer með Sigur á Hólmi í kvöld? Það aðeins ein leið til að komast að því. Fyrsti keppandi í lokabrautina í kvöld fútballspilarinn Jonni og hann kominn til Rikku. Það svolítið mikið að vera kominn hingað. Ertu búin að ákveða hvernig þú ætlar að fara í brautina? Ég held að þetta verður bara svolítið úthaldið og svo verður maður bara að reyna að þrauka og halda alveg út í enda. Já, Jonni búinn að standa sig frábærlega í kvöld. Hann átti besta tímann í útsláttabrautinni og var fyrstur í gegnum þeytivinduna. Hann verður því að teljast mjög sigurstranglegur. Og hann kominn af stað. Hann klofar sig upp rörið, upp á tunnurampinn. Vittum nú við hvað gerist, nei, sleppur þarna og hoppar síðan rækilega og vel yfir tunnurnar. Þetta flott framistaða. Þetta var ekki flókið fyrir hann. Nei, ekki flókið, en Jonni fer sér heldur í engu óslega. Enda mjög blóðugt að detta og þurfa að byrja upp á nýtt, þá tapast dýrmætar sekundur. Hann verðist þetta að klára fossveginn með stæl. Síðasta gripi. Já, hann kominn þangað og nú þarf hann að koma sér yfir á snúningsdiskinn. Hér hefur margur keppandinn fallið. Hvað gerir hann? Jú, hann kominn upp og nær gripi. Glæsilegt. Heldur hann jafnvæginu. Kemur sér í stöðu. Nú bara að ná stökkinu. Getur eitthvað að hann að snúast hann? Nei! Hvað var að gerast þarna? Hann missir hann jafnvægin og stekkur. Og skilur eftir andlitsfall á pallinum. Já, skild eftir andlit, hann kominn aftur upp fossveginn og nú þarf hann að koma sér yfir á snúningsdiskinn öðru sinni. Þetta dýrmætur tími. Kominn á snúningsdiskinn, glæsilegt. Og þá bara að vanda sig, við skulum ekki fara að slasa okkur núna, Jonni. Já, glæsilegt. Það var það snúningsröri, þetta hefur eins mörgum líka, þunguljár í þúfu. Kemur hann sér yfir? Já! Nei! Hann dettur! Á síðustu metrunum! Svakalega munaði mjóðu þarna. Það þýðir hann þarf að reyna öðru sinni við snúningsrörið. Það hefur sýnt sig að það þarf að fara þetta með hraði. Það þarf bara að smella sér yfir. Koma svo, Jonni! Komur hann stað? Já, já, já! Já, hann kominn í gegn! Hann kominn í gegn og þá voru það trampólinin tvö. Fyrsta. Já. Komur á fyrsta. Þú þarf hann að hoppa upp á seinna trampólinni. Nei! Hvað gerist? Hvað að gerast? Hann dettur. Hreinlega missir jafnvægið í stökkinn. Upp úr engu. Jæja, þá er það önnur tilhugun á trampólinin. Og nú að vanda sig honni. Fyrsta. Já. Hann hangir. Og þá það annað trampolín við vanda sig, Jonni. Komin upp á glæsilegt. Það var það síðasta stökki, þá maður gera ráð fyrir því að hann rúli því upp. Já, hann kominn. Já. Og tímistöðast 4:25 sekundur. Fín frammistaða. Þetta gekk ekki áfallalaust fyrir sig og Jonna, en hann kominn í mark og það það eina sem að skiptir máli. Jonni, þetta gekk nú ekki alveg átakalaust fyrir sig. Nei, ég fór ekki auðvitaðleginn hana. Þú veist nokkra sinnum á baukið? Já, ég fekk nokkra vel valda henni í lauginni. Ég bara svo stoltur að hafa komist alla leið. Ég nú mikil keppnismaður og hafa vitað vinir mínir og fjölskylda. Já. En það ákveðin sigur að hafa farið gegnum þessa braut. Það getur sagt hverju sem við. Þetta ekki eins og þetta lítur út fyrir það. Nei, þetta ekki auðvelt fyrir atvinnu fútballspilara og sennilega ekki auðvelt fyrir 120 kg rútubílstjóra heldur. Við skulum samt ekki vanmeta Halldór sem næstur í lokabrautina og kominn til ykkur. Halldór, hvernig líður þér? Líður ótrúlega vel. Ertu eitthvað hættur við samkeppnina? Jonni skeinuhættur og Helena rosaleg keppnismanneskja.
það hefur bara sýnt síðan í greinum. Þetta ótrúlegt. En þú ert samt með þetta? Ég með þetta. Já, Halldór búinn að standa sig frábærlega í kvöld. Það verður ekki tekið á honum. Nei, og þá fer rútubílstjórinn af stað. Langferðabíllinn kominn í gang. Og hann fínur flugi. Þetta var tilþrifamikið. Hann flýgur þarna af brettinu. Byrja með látum, þetta var glæsilegt hjá honum. Fallir farar heill og Halldór mjög verðugur keppandi í lokabrautina. Já, hann verðugur keppandi og hvað gerir hann? Nei, hérna á hann að stökkva yfir tunnurnar. Og fyrir þetta fær hann 30 sekúnda víti. Svona á að gera þetta, Halldór. Þarna já, léttur á fæti. En þá það fossveggurinn. Ískalt vatnið, 2000 lítrar á mínútu falla af bylningskrafti á axlirnar á keppendum og erfitt að fóta sig á lítilli syllu og sleipugripi. Og eins og þið sjáið, þá tíminn hans Jonna sjáanlegur á skjánum 4.25 og Halldór þarf að halda einbindingu, halda hraða og umfram allt vanda sig. Já, Halldór þó engu nær með það hvernig honum gekk honum Jonna. Nú þarf rútubílstjórinn að koma sér yfir á snúningsdiskinn. Hvað gerist? Hann hoppar? Já! Glæsir. Nei! Hann fór í vatnið. Hann fékk bakskell heldur betur eins gott að hann sé í björgunarvesti sjáði. Búm! Og þá bara komið sér aftur upp fossveggin önnur tilraun yfir á snúningsdiskinn. Og þá bara vandast ekki. Það var margir lenti því að falla beint af snúningsdiskinnum og niður í vatnið. Og hann kominn upp á sylluna. Já, hann hefur núna 1.5 mínútur rúma til þess að slá Jonna út. Það gerir hann, já. Hann kominn inn á, nú þarf hann bara að ná stökkinu strax yfir á litla lendingapallinn. Hann hefur ekki mikinn tíma. Hann ákveður að taka eitt hring í viðbót. Nú verður hann að stökkva. Einn fyrir og sagði hann, já. Já, flott hjá Halldóri, flott hjá Halldóri. Þá það snúningsrörið. Komist hann yfir snúningsrörið hér, þá hann á góðum tíma. Og svo Halldór, vanda sig. Og einn, tveir og... Takk þetta á ferðinni, Halldór. Það gerist nei. Hann farið niður. Og nú missir hann dýrmæntar sekundur. Það þarf að þora til að skora í snúningsrörinu. Það þarf að fara yfir þetta algjörlega á hraðanum. Og þá eru það önnu tilraun. Og yfir með þig, Halldór. Koma svo. Jó. Nei! Tæpur var hann, sjáuði þið. Þetta var spurningum hálfa meter. Og það þýðir að hann má fara beint í trampolíninn, búin með tvær tilraunir á snúningsrörinu. Og það ljóst að hann mun ekki slá út tímann hans Jonna, en það atriði að klára hér í kvöld. Þau eru kraftmikil þessi trampolín, þú verður að tímasetja þig vel. Og svo? Já, nei! Hörðu! Vá, býttu þú hægur. Þetta var viðstöðulaus árekstur. Vonandi hefur hann ekki meitt sér það, kallinn. Það var hætta frá hægri. Hann greinilega þjakaður. Sjáuði, upp með þig. Þú getur þetta, Halldór, nei. Hann er hættur. Þetta var fín tilraun í Halldóri, frábær keppandi. Lenti svolítið oft í vatninu og meiddist miður á lokum. Sjáuði, þetta mikið högg sem hann fær þarna. Honum bjargað af Rambo Iglesias. Hvað gerist? Ég fór á trampolínu, tók frekar þungt högg á bringuna, minn standan. Sá ekki neitt hann í smá stund, vatnum í nef og munn og bara, ég höndla ekki að komast upp tröfnar. Eins og þú sjáum þá að lokabrautin ekkert lamba að leika sig við, Halldór fekk að kynnast því af eigin raun. En Helena heldur ekkert lamba að leika sig við, hún komin til ykkur. Helena, þú ert fulltrúi okkar kvenna hérna í kvöld, hvernig líst þér á það? Herri, mér líst rosalega vel á það, en brautin enn og daldið svona skeri, ég veit að segja alls vegar. Ertu eitthvað smeyk? Herri, já, daldið, ég, hérna. Mamma, hjálp! Já, því miður getur mamma þín ekki hjálpað þig núna, Helena mín. Nú bara að standa sig. Eins og ég hef sagt áður, það var að duga eða að drepast. Já, og þú ætlar að duga, Helena. Ekki drepast. Hún komin af stað. Já, fær gott flug. Nær að fóta sig í vatninu og komin upp á tunnu rampinn. Þarf að stökkva yfir þessa 50 kílóa tunnu sem kom á þjótanda mótinni, það gerir hún. Fer létt með þetta, enda íþróttafræðingur. Þá er það fossveggurinn.
eins og áður hefur komið fram 200.000 lítrar á mínútu sem hellast yfir þig. Nei, það ekki 200.000, heldur 2.000 lítrar. Alveg rétt. Og hér sjáum við tíman að sjána, það tíminn sem Helena þarf að slá út 4.25 og henni miðar mjög vel. Hún komin að snúningsdisknum. Hún þarf að hoppa og ná gripi. Hún hoppar og hvað gerist? Hún hangir á róðubeininu. Sjáuðu þetta? Glæsilegt, Helena gefur tímanum að sjána ekkit eftir og þá það stökkið yfir á pallinn. Flott, Helena, þetta frábært, sjáuðu tíman. Hún á frábærum tíma, ein mínúta, rúm komin og nú þarf að taka snúningsrörið með hraði. Áfram með þig. Nei, þetta snúningsrör algjör killer, eins og það segja Ameríku. Já, þetta hefur reynst mörgum ansi erfið þraut. Hún þarf að koma sér upp aftur, önnur tilraun snúningsrörið, fýtt tími. Áfram með þig, stelpa. Hún getur slegið Jonna út, hún þarf bara að koma sér yfir snúningsrörið. Og hún kemst yfir glæsilegt. Glæsilegt, þá það trampólínið. Og Nei! Hún fór í vatnið og missir dýrmætan tíma. Hún þarf því að taka trampólínið aftur og tíminn 2 mínútur og 30 sekúndur. Hún hefur nákvæmlega 2 mínútur til að klára þetta. Það var bara að vanda sig. Já, komin á fyrir trampólínið. Nægur tími til stefnu. Þarf hún að hoppa upp á annað trampólínið. Já, nei, hún nær ekki taki, hvað að ske? Þetta skelfilegt fyrir Helenu. Hún verður að klára trampólinin. Það engin önnur leið að endamarkinu. Tæplega mínúta til stefnu, Helena, áfram með þig. Trampólinin fyrra. Og svo, áfram með þig, stelpa. Upp! Já! Nei! Nei! Aftur klúrar hún synda trampólininu. Þetta ótrúlegt. Nú þetta orðið mjög tæft, sjáu þið. Hún hefur 25 sekúndur, hún þarf að drífa sig gríðarlega og hún ætlar að ná Jonna. Hún veit náttúrulega ekkert tíman hans, en nú eru góð ráð dýr. Og hún komin að fyrra trampólínið. Þetta orðið mjög tæft. Áfram með þig. Og svo, já. Já, hanga inni. Tíminn að líða frá henni, sjáu þið. Svekkjandi, en hún klárar engan síður. Það muni ekki nema 5 sekúndum. Konur geta líka verið með í hæfa. Hún stóð sér vel í lokabrautinni. Fór vel yfir tunnurnar, datt ekki á snúningsdisknum. Það var ekki fyrir á snúningsrörinu sem hún féll. Og það var síðan trampólinni sem reyndist hennar helsti akkilesarhæll. Jæja, hvernig líður þér? Eru bara ágætlega. Það var nú ekki átakalaust hjá þér? Herri, nei, ég átti í smá basli með þetta. Varst þetta hörkunni? Algjörlega, ég ætla að vara að pæla að gefa stupan og svo bara anskoði. Það munaði 5 sekúndum á okkur. Ekkert Jóni. Jóni, þú vannst. Já! Ég er að dýra Jonni var vel að sýrunu kominn, glæsileg frammistaði í honum í kvöld og nú getur hann líka borðað Honeynut Cheerios í öll mál í heilt ár ásamt því að fá að launum 2 farsela út í heim með Iceland Express. Já, kannski fer hann bara beint aftur til Argentínu. Hún fannst þetta svo gaman. Ég myndi gera það. Í næstu viku í Vibeout, útvarpsmaðurinn Ívar Guðmundsson og tónlistarmaðurinn Ingo Veður Guðmundsson mæta ásamt Fríði Þörunneti í erfiðustu þrautabraut heims. Ótrúlegar byltur, gríðarlega brotlendingar, frábær frammistaða og ekki eins frábær frammistaða. Þá Wipeout lokið í kvöld. Við Simmi þökkum kærlega fyrir okkur. Já, en áður við hættum við að lýsa yfir ánægju minni með það að kasta nýju brúnhærðu maður að við farið með Sigurð á hólmi. Jonni, þú hefur haldið merkjum okkar á lofti. Akkurat, takk Jonni, verið þið sæl.